Ah, ka like ko e. Chinchin like vun ka zoh pi law. A like kho ma like kho lo kha. E ka like nak hman rua lo. Tari a ṭha lo ka like mi. A ṭha ma? Ok, a ṭha cang. Lai zong he kei ka lei a langh chan langh cal caan si kha siseh mipi pawl Friday zan cun ningani zan kan rak phan ṭhan. Zaangfah tein kan vun share ta dih hna lai pu ṭhat hngah pah ah pu ṭhat hngah pah ah kan vun share lai i keimah zong ka vun share ta lai. Kan group tete ah khan kan vun share dih ta lai. OC upa hi cu zei kan ti hnga? OC le EC upa vialte nih hin cun Chinlung media kan au caan ah hin cun kan share piak dih ulaw ṭha tuk hnga nain mah hi share tal hi zei kan ti lai? Tuanvo rak la cio si lo cu. Aw kan ka aw aa ṭhat ma? Okay kha. Hun kan share piak ta ko pu ṭhat a lut chom lai i. Mah ca cun minung zakhat kan tlin cun kan thok lai tu tuni cu. Minung zakhat tlin cun kan thok colh ko lai. Okay, ka khan ṭha cang lai. Minung 60 kan si. Min share ta ko tuan hna usih law, min share ta ko tuan hna usih. Share tal hi van i bawm tuan hna usih law. Si kha tuzan hi Chinlung media kan rak chuak ṭhan. Zei kan ti hnga? Ka aw hi a thang rua lo ka ti. Ka computer ka aw thang lo mi lo e. Keimah lei ah cun na thang ngai ko nan. Keimah computer hin ka aw thang lo nain online ah hin cun a thang fawn. Keimah le keimah ka aw kaa thei kho lo tu hi. 70 kan si van share ta ko tuah hna usih. Kan computer zeitin dik a cang lengmang e. 80 kan tling. 90. Siseh Daniel kan i lawm keimah nih ka aw tu hi kaa theih kho lo e. A mak ngai. Lai hin van i ngaih pah hau e. Kha van share ko tuah hna usih 80. 90 pa zeizat in dah kan share kan van zoh ta lai ti. Okay. Minung 35 nih kan share. Kan zapi tein kan share ahcun a ṭha ko hnga. Si cung hlawnching a thang cang a ṭha um a ṭha ko kha ai siseh. A thang ko a slide cung kan lo slide cung kha van share dih ta u. Zei kan ti hnga. Minung 100 kan tlin cu kan thok taktak ko lai kan nih cu. 35 lawng nih kan share rih. Kan zapi tein kan share hau. OC vialte kan share dih lai, EC vialte kan share dih lai, minung zakhat kan tlin bak in kan thok lai. 95 kan si. Tuzan hi kan ralkap hna kha direct in tu hi thong thum kuat an hau. I tuzan kan hmuh a si ahcun mah kha kuat colh an hau. Cucaah cun tuzan hi thongthum kan hmuhnak ding caah tlang kan rak au ṭhan lai. Pu Ṭhat zong rak lut lai. Pu Ṭhat zong caan rau lo tiah a rak lut colh lai. Hi kan Pu Bawi nih update ding a kan update lai. State kip khual kan tlawnnak dingmi vialte update an kan tuah lai. I cucaah cun a biapi mi si caah zaangfahnak tein kan share piak u law tuzan thongthum kan hmuh khawhnak ding ca zong ah thazaang nan chuahnak lai zong kan in sawm hna. Se kan chim bantukin minung zakhat kan tling ko, kan thok colh ko lai. Minung zakhat kan tlin si siah cun siseh hika hin kan thok colh lai i Pu Bawi sinah biahmaiṭhi chim hmasa ding kan sawm lai. Chinlung Media cu kan chim lengmang bantukin Chinlung Media cu CNF CNA nih a ngeihmi media pakhat te a si. Hi CNF CNA nih a ngeihmi cu kan Chin miphun nih ngeihmi a si ko. Chinlung Media dohkalh in Chinlung Media kha he tiah va thlanglamh le va dohkalh i he tiah va okay va suai hnor len kha a ṭha lo a ruang cu mipi nih zei bantuk rian nan ṭuan timi khan theih cang ko caah mipi pawl nan cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh i siseh kan hmasa bik ah USRC chairman chairman kut cungah caan kan van chanh colh lai. Bawi nangmah caan si ko seh ka lawm tuk e. Alright, kha ka lawm. Si tuzan caan ah Chinlung Media ah a kan lengtu ka hin dawtmi kan miphun u le nau zate lunglawm tein kan in dong hna ti kha ka hin hmasa bik ah van chim ka duh. Kan dothlennak hi atu hi kum nga chungah kan hong lut i atu lio hi cu kan dirhmun siseh kan kalnak ah hi a biapi chin lengmang dirhmun kan phak tikah kan dothlennak ah hin tu tiang ah mipi nan ṭannak vialte cungah kan i lawm tuk i cu bantuk ṭhiamṭhiam in fak chin lengmang in ṭan kan herh le caan si caah tuzah rak kan zohtu vialte tampi share rak kan bawm law a rauh hlan ah Pu Ṭhet zong a hung lut lai i cuticun bia kan i ruah hna lai ti kha ka hin van chim ka duh. Cucun tuzaan caan ah hin hmasa bik van chim ka duhmi cu ram le miphun hrangah nunnak a pekmi hna kan ralkap hna siseh, CNA si hna seh, CDF si hna seh, heh tiah ram le miphun kong ah politic len siseh, a dangdang a kan hruaitu kan pu le vialte cungah kan lawm i cun a hlei in kan dothlennak cu CNF CNA kan dothlennak cu kannih cu mipi in a kalmi si caah ai dawh hringhran. Ṭaingta dang pawl cu a cheukhat cu annih an kalnak ah khin sipuai dang le phunphun an tuah nain kannih cu mipi bang nih mipi dothlennak kan kal tikah hin khatlei kam cun har cu har ngai thawhchom a si tikah sihmanhsehlaw ṭha tein a thlum al ning kan zoh tikah hin hihi a rak sunglawi tukmi a si. Kannih kan dothlennak kan ṭhawn khawhnak ding kan ralkap ṭhawnnak siseh kan zate kan ṭhawnnak kan miphun luatnak kan phahnak ding ah hin mipi cung ai hngat ko caah hin kan lung ṭhawng hna usih fak chin lengmang kal ko hna usih ti kha hika hin ka van in sawm hna i lunglawm tein kan don hna i tuzan kan kalnak zong ah hin a dih tiang hnok an umpi la cuticun ṭangṭi hna si ti kha van chim ka duh i cu dih cun an i hnu deuh ah a sining a herh ning khan kan van chim ṭhan te lai ti kha donnak te kha van chim mi si pawl tampi lungramnak ka nei ka lawm. Siseh, Pu Bawi kan i lawm. Pu Chairman cungah kan i lawm i atu A kan chim bantukin tuzan hi thongthum kan i tim. Kan chim lengmang bantuk khan chinchin the first person kan ti lengmang i tutan tuzan zei paoh a ṭhat si ahcun vei tangka kha thongthum khat chuak ko lai. Zei paoh a ṭhat tuk lo si ahcun kan chuak kho sual lai lo i mipi pawl kan in bochan ko hna. Mah ca cun chinchin nangmah nih van sawm pah hna law cun hla zong van kan sak piak pah law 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 Na sak chung i zeu kan po lo sia cun na nolh lai. Cun hana zong kan i fonh chih dih lai kei zong herh cun ka sa ve ko lai. Siseh a cici nang wa sinah caan ka van chanh ne ka lawm tuk e. Aw. Siseh, ka lawm. Maca thinphang ngai buin sak a hau le thawh thawhka chinchap mitku chimpa lo i cuti ti vun sia cun ka lungre thei pa e. Zeikhom sia ka sak chungah an bank hna an, an kuat man lo, an amount hna an tial man lo, na ruat kho rih lo si le hana sak tik zong rak rong te ko na si. Sem Semcawi khua tlai na ti maw timi kha ka rak sak lai. Semcawi khua ah tlai na ti maw ka dawt sin lo sia tlai lo bang kei cu ka vai cang lai zan thla pa puan bangin na thar zawn ahcun rak ka ruah piak na far lungfa lai hi. Aw lengdang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sau hmanh seh co lai na kan tum lo ka dawt nun nem hi Tlang chung kai bang len hi ka zam cang lai. Sunghno nu lung ka tling hnga maw kei leng hi sadu tling lai nak ding caah hin Ka ruat kho hrim lo kei cu lungkil thli in venmi dang an um sual hnga maw ka ti. Aw lengdang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sau hmanh seh co lai na ka tum lo ka dawt nun nem hi tlang chung kai bang leng hi ka zam cang lai. Rak ka zum ko kan hleng lai lo na rak ti kha ka ṭa na lung tak a rak si rua lo ka ruat ṭheo tawn tintling cung ka zau zawn ah kan zum sual rua e tuar har tuk ding in Aw lengdang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sau hmanh seh co lai na ka tum lo ka dawt nun nem hi Tlang chung kai bang leng hi ka zam cang lai. Ka lawm. Seh, kan i lawm khah ka duah. Nangmah tein van i check ko tuah, van i check law. Cung-ya van lut colh law law law, a paoh lo sual ahcun Hannah nih peh lai. Paoh si ahcun vai the first person cung-ya colh lai zeu paoh. Wow! A rak paoh tuk ko hi te. Okay, siseh. Chantin Hmung Lungding nih CNA caah tiah dollar 200, cun Sanzi nih dollar 50. Thang taktak e vun beng tau sia. Wow, kan i lawm taktak si. Ka ther bu in hla ka sak le ka hrom fah pa in tangka lut sual la lo ti ka phan tuk nak hla bia zong ka tlau dih deng le. Kan i lawm tuk zei khom si zong ah nan nau le kan aw that kan aw nan uar ruangah si loin kan ralkap nan dawt hna ruangah le kanmah nan nau le an mithmai bi sual lai tiah nan sia nan kan herh kan zawn nan kan ruah nan kan dawtnak cungah kan i lawm. Petu aa Chan Tin Hmung le Sanzi nan cungah Pathian nih le zain thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Seh cincin kan i lawm na luat hana na luat vai Chan Tin Hmung kha lungding si rua ka ti amah kha fel ngai ngai mi si Chan Tin Hmung kha ka van in theih na van ka thei ve ma dik ka ti kha mipi pawl zaangfah tein mah hihi like tal share hi a tlawm tuk lawng nih nan kan share pek vun share dih tuah u law like tal vun kan pe tuah cincin hla sak mi kha like lawng te phung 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 tiah like le lap lawng te te hna kha vun kan pe ve tuah u law mah khan zahnih cu kan tling colh ko lai herh lo ah pu Trump hmanh nih cun dakaw vai tharip cu a kauh a kauh hna i tangka cu a kauh a kauh dih hna ṭhek cu tam tuk lak hna kaw ramleng cun lak dih hna tu Taluk an i tong dih cang mah vialte kha cu kong a chimmi pawl hmanh cu dakaw hello tiah nan zoh hna cu kan nih kan ram kong chimmi vai ṭha tein rak kan zoh u Min Aung Hlaing hoina kha atu vai ah Taluk nih cun sawm ve cang i tu kha kam te aa tel ve cang kha mah zong kha vai a hlu a hlu i an kawh ve mi kha lo ko pu bawi ka vun hal lai mah pawl zong cu kha mipi pawl zahnih kan tling ko cu Chinlung media cu nan kan dawt ti kha kan i fiang atu zong kha Chantin Hmung the fat person nangmah tuzan na si kan i lawm tuk nangmah thawng in hi zun hi kan hmuh caah tuzan thongthum kan hmuh lai zong ruahchannak nganpi kan ngei sanji a hlei in na kan kuat zungzal nangmah na mui hmuh le kan in duh contract le kan in duh kan contract kha lo nan kan hlen rua kan ti sanji he sanji tha tein a ka hlat piak khomi Chinlung media a rak chuahpi khomi cu keimah bak ne zan hi ka thawh ve ko lai ka so ka thawh ve bak lai sa sanji Chinlung media nan kan o piak kho cun keimah nih zan hi ka thawh lai pu bawi cu keimah nak tam deuh rih lai chairman cu tam deuh rih lai cu ca cun sanji nangmah kong te kan i lawmhnak te ka van langhter ta i Khan a voi hnihnak pu ṭhet a luh hlanah a voi hnihnak pu bawi tunai ka van chim hrulhhralhmi nangmah chimmi kha tampi update na chim ko lai buah ka van chim hrulhhralhmi atu Taluk rammi kum 80 a tlin ral an rak teinak Japan ral rak teinak Taluk nih an tuah an tuahmi ah atu ram tampi an i tel. A hlei in atu ah Min Aung Hlaing zong cu an sawm ve, aa tel ve. Cu tikah hi nih hin official tein pomnak a tuah bantuk si caah hi nih hin kan ram dothlennak Kawlrampi huap in zeitluk in dah Min Aung Hlaing caah ṭhathnemnak a ngeih te lai i kanmah Ṭaw Hlaing i caah hin tah zeitluk in dah thazaang chiatnak a si te lai maw hi cu a poi tuk lem lo na timi te kha nangmah tungtat chiat te nangmah hmuhning te zong vun kan chim chih te ding in vun in sawm ka duh ko ee ka lawm tuk ee. Na aw, na aw naa mute. Eh, kha pawl tampi lunglawmhnak ka nei. Tuzan cu Pu Ṭhet Hong lut lai i Pu Ṭhet Hong luh ahcun ṭhutpi ding tiah ka hong ṭhutmi tu khi si. Sihmanhsehlaw hong lut rih lo i hngah pah ah si kan sining, kan dothlennak kan kal ning le kan miphun a luan ciami ah zeitindah kan rak kal i kan rak i palh i atu ah teh zeitindah kan kal ah hin palh lo te kan kal khawh la timi kha keimah ka hmuhnak kha ka van chim lai. Cu ti cun rak hal ni kha keimah hmuhnak fiang kha te kha tawi tein ka van chim te lai. Si tuzan caan ah atu bantukin hi hmasa bik ah Kawl holh cun zei u paoh kan ti lai cu. Hika hin Chanlian Hmung tampi lunglawmhnak na cungah kan nei. Cu lawng si loin Sanzi zan chiar in na ṭannak cung le ram le miphun na dawtnak cungah kan lawm i nai ah khan zitawi CBMC kan hmu i zitawi Sanzi hi ho mi si ka chim hnik na hawi si ṭheo lai tiah ka zumh ka ti i a ka thei ve lo thei ka duh tuk ve tiah kha rak ka ti. Asinain zei si paoh ah hi bantuk ah hin kan theih lo zongah atu bantuk in zan chiar a ṭangmi pawl kan zi tawi te sinah seh tusan zi te a dangdang vialte atu ah ram le miphun nan peknak hi kan in upat hna i hihi a sunglawi tukmi kan thazaang a si. Atu hi tuanbia nan ṭialmi bak si. Kan miphun hrangah tuanbia dawh te nan ṭialmi si. Ralkap pawl nih ral an tu, upa pawl nih heh tiah ram le miphun hrangah an ṭuan bantukin nannih zong kha nan ṭuan ve tikah raltu takmi tluk kha nan si ko ee ti kha ka hin van hmasa bik van chim ka duh. Le kan theih ciami a si ko nain kan miphun kong hi van chim chap ka duh ko. Zeicahtiah hi i chimh lengmang a hau ko tiah ka ruah caah a si. Le Kawlram hi kan zoh tikah history cawngmi le tuanbia cawngmi in cun nan theih ko lai. Kawlram nih hin khi Kawlram tamain kan ti lai cu An ṭial tikah ca an kan cawntermi ah khin a sining in an ṭial lo i anmah nih Kawl miphun lianhngannak le Kawl miphun ṭhawnnak khan an kalpi an ṭial ti kha cu ṭha tein an hmuh ko lai. Cucaah cun Kawlram ah hin Aung San nih Buichua Aung San nih khan he tiah luatnak kha a rak kan hruai i ti kha si i cu ahcun a rak kan hruai i Japan ai sawm hna i Mirang a tuk Mirang ai sawm hna i Japan a tuk ṭhan i cucun kan tei timi kha atu ah tuanbia an kan cawnter. Kha lio fang i Kawl ralkap kha Bama Tamaro timi kha minung tam an rak si lo a thong hrawng te khin rak si. Le hi zawn ah hin zeithla kan rak si tiah cun thong ka zakua 40 kum sarih ah kan nih Kawlram hi independent kan van ngah lai ah khan Chin mi nih hin thim ding pathum kan rak nei. A si khomi kan tuah khawhmi pathum a rak um. Pakhatnak ah zei si ti ahcun independent kanmah tein ram ai ser khomi dirhmun kan rak si. Zeicahtiah Laitlang cu Chinmi cu zeitik hmanh ah Chin ka sin sian hi zeitik hmanh ah Kawl kuttang um bal lomi kan si caah kha lio British i independent an kan pek ah khan kanmah tein ai uk khomi dirhmun pakhatnak kan si. Pahnihnak ah kha lio ah India sin zong ah khin ai fonh khomi dirhmun kan si. Pathumnak ah zeithla si ti ahcun pathumnak ah atu i kan sining Kawl he i fonh in kalṭi ding kha kan rak si tikah kha lio te hin van ruah hau ngaimi cu kan nih Chinmi nih hin miphun kan daw i hawikom kan dawt ve caah khan Kawl pawl nih Aung San nih a rak kan sawmnak kha kan rak rak i anmah he independent la kho ko dingmi India he zong a funtom kho dingmi kha Kawl kut tangah kan rak lut i kan pu le kan pa le hna nih an rak i palhmi cu atu tiang ah hin kum 75 le kum nga atu ah sal ah kan tannak si. Cucun a hung mi independent kan van hmuh i thong ka zakua 40 kum khua Karen ral a hung chuah tikah khan he an rak i do i atu ah khin ve ah khin na theih cia mi si ko nain an van lak dih i Rangoon atu i Khawin chian an ti lai cu Rangoon phan bal nan theih lai Hleiran pawng i a pin lei te lawng khi a rak tang. Cu lo cu ka chi Karen nih khan an rak lak dih cang i cu lio ah cun zeidah a um ti ahcun Chin Battalion ti rak si. Kachin Battalion, Karen Battalion ti kha a rak um i Karen Battalion kha ral an rak tho i Kawl he khan an rak i do. Cu tikah Kawl nih a tei kho ti lo i Laimi kha he kan pale kha a rak sawm hna. A rak i sawm hna i Hrang Ṭhio Hau khan an rak i palh ṭhan i Kawl lei ah an ṭang. Kawl lei an ṭang i cu ahcun Karen kha he Kawlram kha zeicahtiah Aung San lio ah khan Pinlung Sacho ah ramphat kan ser lai tiah a saimi vei ah lehmat ṭhumi an si tikah cucaah cun Chinmi hna hi tisa neimi kan si. Zeicahtiah ram kan ser lai kan ti caah kan ram pei si cu tiah khan an rak i ruat. Cu lio cun Karen zong cu ral an van tei tikah khan Laimi Christmas i a kalmi hna kha minung pahra hi ti bantuk hna kha hmui an rak sel hna. An tuahser ning kha a van chiat tikah khan Chinmi hna kha ral ah kan hong lut. Kan hong lut i atu i Rangoon pi le siseh cu lio cun cu i Unu cozah cu Yankung Asuya ti rak si cang. Rangoon cozah tlawmte a rak tangmi cu Chinmi hna kan pale nih nunnak an pek i cu nunnak pe bi Kawlram a khamhtu hi Chinmi hna an si. Cu lio i kan ralkap hna vei hi battalion hi battalion 1 2 3 4 Chin Ṭanakan Ṭajin 1 2 3 4 ti khan rak um i cu ahcun Ṭajin Ṭit nih khan Hrang Ṭhio Ho in Colonel Hrang Ṭhio Ho khan Kawl ah khan rak bawmh hna i an rak tu hna hi cu ahcun minung hi kan pu le kan pa hna hi minung 300 in 400 kar nunnak an rak pek i Kawlram hi an rak chanh. Cucu Kawlram atu tiang i a si khawhmi khi Chinmi hna thisen a si ti kha hika hin chim ka duh. Cu i Kawl nih khan Chinmi hna nih Kawlram kha kan khamh bak i kan kal i an i lawm tuk lai pei ti kan ruah nain atu ah kan hmuhmi cu zei bantuk dirhmun dah an kan chiah timi kha si ko. Cucaah cun Chinmi hna nih hin Kawl nih an kan uk zong hi kan rak thei lo i kan ngakchiat lio Ne Win chan lio hrawng ah hin kan rak thei lo tikah kan theih cio ko cu ta kan rak har ning le kan rak sifah ning hi university kan kai lio ah hin kan nih tlan kan tlanval lio si i Nungak hmanh nih hin duhtu rak nei usih law nungak nei kho ding hmanh kan rak si lo. Lakphak ti din ṭinak hmanh nei kho loin ṭainta vialte mi sifak. cem dirhmun ah cucu kan hung phan Chinmi hna cu kan ram ah university college zong um bak lomi cucun airport zong um bak lo khin a kan tuah i cucu cu tluk i Kawlram a chantu miphun hna cu kan cungah i lawm loin Kawl nih khan khati khan an rak kan tuahmi kha tuanbia kan hmuh. Kha kha kan zoh tikah van tuah hmanh u law cu nih a van chuahmi cu van tuah hmanh u. Kan miphun cungah atu ah hin zei nan theih cio bantukin zeitluk in dah a fahsak a si. Zeitluk in dah fahsak a si. Rungtlang ah vailamtung ṭha tein kan Khrihfami nih kan phun. Falam thlang ah lungbang pawng kan i phun. Thlantlang Thlantlang ah kan i phun. Cu vial tombuk tlang kan i phun vialmi kha kha bak kha kan kan sunhsak tukmi kan biaknak i kan cross vairam tung hmanh kha an sah riangmang i cu ka hmun bak ah para an kan sak piak ko. An sak i kha van leh a thongtlak viar ning kan um. Cucaah Chinmi nih khan hi ti van chim ko ah inn pakhat te kan sak khawh hmanh ah Kawl bak kha va nawl hau dirhmun in sal bak ah an rak kan chia i khati tuk in kan rak tuar. Cucu zei thla rak si ti ahcun kan pupa hna nih an rak ruahnak an rak palhmi le kan rak kalmi kha a rak si ko. Le cuchun ahcun tuchun chim ka duhmi cu kan miphun ah hin kan palhnak kan pu le kan pa nih lam an rak i lakmi kha a rak i palh i cucu a rak i palh ti tikah an lakmi le an kalmi le ral an tukmi kha ai palh ti si loin hi Kawl pawl hi miphun pawl minung a si lomi miphun pawl sinah kan ṭan tikah hi dirhmun kha kan hong phaknak a si. Le cucu van tuak law thongkhat zakua 40 kum sarih na tu ahcun kum 70 kum nga leng a hong si tikah kha vialte kha kan rak tuarmi si. Le miphun pakhat ah hin chungkhar pakhat ah pumpak kai palh a si ahcun keimah kai palh chungkhar pakhat minung pakhat kai palh a si ahcun nikhat maw zarh khat maw thla khat maw kum khat ahcun i remh khawh a si. Cu bantukin chungkhar pakhat nih hin kan i palh kan chungkhar ning kan i palh ahcun kan i remh khawh ahcun a kum hna a rau tawn. Cu bantukin khua nih kan i palhmi thil kha kan remh ahcun kum li kum nga hna a va rau. Sihmanhsehlaw kan i palh timi kan theih lo i kan i remh lo si zungzal a hmun. Cucaah cun tutan ah hin chance kan nei i kan miphun nih kanmah nih kan tuah dingmi kan ṭuan kan vo kha kan i palh i kan tuah lo si ahcun kan hmuh dingmi cu ṭih a nung ko. Vawlei cungah hin zeitik hmanh ah a luat kho ti lo i mi sal ah a tang ding dirhmun kha atu ah kan si ka vai ah a phan kho dingmi kan si. Tuanbia zoh hna man si vawlei cung ram ah atu ah Rohingya si hna seh miphun tampi hna ram a nei lomi khi zeitluk in dah zaangfah a si. Khakha pi an pi le an pu le an pale nih an rak santlaih ruang ruang khan ram an rak nei kho lo i an rak dir khawh lo caah khan rak si. Cucaah cun tuchun ah Chinmi hna nih hin chim ka duhmi cu tutan ah kan luatnak kan kalnak ah hin ṭha te kan i tinhmi kan phak khawh lo i kan tlolh a si ahcun tutan hin zeitik vawlei dong thiang hmanh ah hin kan miphun kan luat ti hnga maw ti kha chim khawh a si lo caah tutan hi a biapi tukmi dirhmun ah hin kan um. Cucaah cun hi atu dirhmun kan um ah hin a luan ciami kum li kum nga chungah hin kan palnak kan tlamtlinlonak a zei zawn ah dah kan der a zei zawn ah dah hihi kan ṭhawnnak si ti kha kan i fian cang ko caah hin atu ah hin hopoh Falam siseh Hakha siseh Tidim siseh Mindat siseh kan zate kan ṭan i ani e cu e khai ti si loin kan ṭan caan a za. Cucaah cun kan miphun nih hin Pathian nih a kan pekmi ram kha kha a vengtu ding le a kalpitu le ṭhanchotu ding kha kanmah miphun kan si. Ahohmanh nih khan kha kan miphun kan ram kha a kan tuahpiak in a kan remhpiaktu ding ramdang miphun kha i bochan ding an si lo i kanmah bak kan si ko caah cucaah cun atu i kum nga chung kan van luh tikah hin kan lungfim a za. Atu i kan lungfim lo i kan tlolh a si ahcun kan hrangah hin ṭih a nung tuk i atu i caan a neimi dothlennak mi a telmi vialte ram chung ah ummi si hna seh, ram chung ummi si hna seh, kan zate hi tuanbia kan ṭial lai i khakha chiatserh tlakmi kan si kho men. Zeicahtiah kan tefa kan ram le kan sining vialte hi kanmah cungah a dirmi a si. Cucaah cun zeidah kan herh ti ahcun atu ah hin hmasa bik khulrang tein kan herhmi cu ralkap ṭhawngpi kan neih kha a hau cang ko. Cu ralkap ṭhawngpi kan neihnak ding zong ah cun atu ah hin kan theih cang ko cu teh. CDF an um, CNA an um i ka kip in atu ah dothlennak mi nawng hlan nih ala lak ah kan i lawm tuk si. CDF tampi an um tikah khan tampi kan ṭhawng lai, kan i komh lai ti kan ruah tikah kanmah ruah ning bantuk a rak si ti lo. Khatlei kam ah cun pengtlang tribalization hna kan hong phak tikah a poi kan ti. Sihmanhsehlaw zei si poah kha pawl kha remlonak vialte kha kaltak in chiah tak in atu ahcun lungkhat thinkhat he zei hi dah kan theih ti kan herh taktak ti kha kan lungṭhawn a hau, kan tuah a hau i cucu ka ralkap ṭhawngpi a kan kham khotu ding, a kan veng khotu kha CNF CNAP hi kan dirh i cu ahcun CDF vialte zong kha one command bak in kan kal khawh i one budget in kan kal khawh i cuti kan kal caan a za. Cucu khulrang tein kal kan hau. Zeicahtiah atu lio kan theih ko cu teh, kan miphun chungah khatlei kam ah kan unau hna a cawlcangmi an um kan theih ko. Cu bantukin Kawl ralhrang thlanglei kam in Ṭawngpain thlanglei Laitlang ah hong lut ding kha atu ah khin a thongthong an si. Chaklei kam ah zin dah an luh lai timi khan khualei in teh ti ah khan khatlei kam in Bungzung lei in teh asiloah zeitin dah Taingin lei teh an hong lut ṭhan lai ti kha ralring taktak i kan um kan hau. Cucaah cun kan ralkap hna an timi cu atu ah khin hriamnam tampi zong kan herh i ralkap ṭhawng kan herh i kuan kha a si khawh tawk in kuan le a herhmi hriamnam nan kan zalhpiak khawh a si ahcun kan miphun kan i veng kho bak lai hi. Kannih cu nunnak pe kan ngamh ti bak ralkap kan ngamh ko. Sihmanhsehlaw cu vialte kuan vialte le a herhmi vialte kha atu ah phaisa tam tuk dih herh herh ding khi si. Cucaah cun kan miphun pi in atu ah hin kan vanṭhatnak cu ramdang ah a phanmi kan tam caah kha kan i harh bak lo kha, kan chim lengmang, kan nolh lengmang. Minung pakhat thongkhat kan i pek si ahcun kan miphun pi a ṭhawng tuk dingmi US vawlei cung zate hin kan si ding kha a si. Cu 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 tlolh lo tein kan kalpi a hauh caah atu zongah meeting kan ṭhu i kan hnulei July ni hra khan US Regional Committee, Central Committee nih biakhiahnak kan nei. Kan thok cang lai kan ti i thilum kal ning kan zoh i atu kha nizan ah OC nih kan thok cang lai. Kan thok lai i atu hmaizarh July ni 12 thaizing hi Indianapolis ah khua khuabawi pawl vialte tonnak biaruahnak um lai i hmaizarh khi Atlanta, Georgia in kan thok lai i khakhan US rampi ah siseh, khua vialte, pumpak vialte sinah kan ra cang lai. Kan miphun kan thi kan nunnak kan rat tikah khakha atu ah hin kan harh caah inn king innka king bakin kan in hal hna lai, kan hal te hna lai, kan ra lai. Cu hal te cu kan ning a zak lo i zeicahtiah kan thi kan nunnak kha kan i fian tuk ko caah khan kan ra te lai. Cun local committee UN ram ah mah khua cio zongah khan nan inn an king lai i an rak ra te lai. Cun an rat khawh lo zongah nanmah te zong khan thazaang chuah hna usih law atu i an i tinhmi kan ralkap hna nih atu immediately an herhmi kan ti lai cu hihi a tlawm bik ah US dollar in 2 million hrawng a herh. 2 million cu kan van tuak ahcun a fawite, minung 2000 nih kan thawh, 10,000 nih kan thawh, 2000 hrawng kan thawh ahcun khakha a tling colh kho ding ka si ko. Cucaah cun khakha kan hong lai i khakha he tiah fundraising le kan miphun luatnak khan khakha vai ah kan hong lai i khate khan rianṭuan kan i tim. Cucaah cun kan zatein ṭangṭi hna usih law atu lio te caan kan nei lio i kan ṭan i kan pek khawh a si ahcun atu ah hin kan ralkap hna kha a herhmi kan zalhpiak khawh hna can nih nunnak pek in ṭuan dingin atu ah hin ready an um. Cun anmah zong nih khan kan ralkap hna CNA kan ralkap si hna seh, CNF si hna seh, CDF kan fale zong si hna seh, ready an um i paral ṭha law te an rak si. Tuan ka chim cang kha, Kawlram i raltuknak innsing ṭeihpuai lio i ca a relmi nan theih lai. Atu i kan pu le kan pa le Thaison te hna i an ral tuk ning te hna zoh ah hin an cauk ka rel i mah hihi khi tuanbia ṭialtu nih dawh takin ṭial sehlaw cu nih cun a tluk hnga maw ti tiang hin an ral tuk ning kan ral ṭhat ning ka rak si. Atu bantuk rong zong si, atu i kan fale zong kan ralkap pawl zong hi Atu ah zeitluk in dah an ṭhawn? Atu ah kan derthawmnak lawng zoh loin ka chim lengmang kha. Falam le Hakha kar in kha i motor kha zat vialte kan neihmi kha lio hriamnam i kan tei khawhmi le kan lak khawh dihmi kan kham kan i kham khawhmi vialte hi kanmah thazaang lawng si loin kan biakmi a nung Pathian nih a kan umpi ti kha a fian. Cucaah cun hi kan ral hi kan tei hna lai i cu kan teinak ding ah cun kanmah le kan rian cio kha kan tlamtlin a hau. Mipi nih atu ah dothlennak ah phaisa thawhmi ram thumnak siseh ramchung ramleng nih khan a herhmi nih kan rian cio phaisa thawhnak kha heh tiah kal usih law kan raltuknak cun i thlak ding kha si lem lo i kan ralkap hna le rian neitu nih khan an nih an rian cio kha an kal lai khan teinak kan hmu ko lai ti kha hika hin van chim ka duh i atu i po vea hot na van ka halmi kha atu ah khan mi Aung Hlaing zong cu thazaang ai ser he tiah Tiluk ram ah a va kal i ti a hawile pawl si hna seh North Korea te hna zong a va ton hna Russia khi zei kan ti lai China Tiluk si hna seh India si hna seh kha pawl a va ton len hna ruangah khan zeihmanh thachiat ding um lo zeicahtiah kha hlan pi khan a bawmh ciami si ko Tiluk nih a bawmh caah pei atu hi hi tluk hin a van i ṭhannak si cu. Amah lawng hriamnam lawng hmanh si loin phaisa tampi in he a pek pin lawng si loin drone a pek i meithal a pek i nipi ngan a bawmh i atu a sau cang. Cucaah mi nawng hna hi a van i sersiamnak si. Russia zong nih a bawmh peng ko, India zong nih a bawmh ko caah a um ciami kha an tuah ciami kha khakha an van pehzulhmi ti tu khin thei hna usih law thil timi hi CNF CNA nih a kalpimi cu a um lomi kha a um ningin kalpi a si. Kawl holh in masia masia to a si. Lam kan kawl lai i hika hin kan te ning kan kal lai. Hiti a si ahcun hiti lei kan kal ah a ṭha lai ti kha zoh bu tein kan kal. A nung Pathian ai biak a biami kan si. Atu ah kan ralkap paral ṭha ṭha kan pale mifim tampi an um. Vawleicung ram kan phan dih cang. I khakha kan dirhmun a si. Cu ruangah atu i a va kalmi China hrawnghrang a va kalmi zong kha zeihmanh thachiat ding kha a si lo. Kan miphun i tuzaan ah van chim ka duhmi cu ral kan tuk tikah hin ral zong cu cutin kan tuk bal lo tikah hin kan miphun kan dirhmun i kan feh a hau. A caan caan ah vuk ti lungthawh i mak ṭhan timi kha si loin dothlennak raltuk timi cu sungh caan zong a um lai, tei caan a um lai. Tei duh ahcun sungh phung a si. Cakei pi hmanh sa a seh lai le hor a per lai cun kaa thum dakaw hnu le a pil dah cu khan thazaang a la tawn. Atu ah kan miphun kan ralkap ral teinak lawngte kan hmu kho. Thazaang kha lak chin lengmang a hau. Mipi ralkap a kan hruaitu vialte kan ṭan i atu lio bak hi kan herhmi si. Cu kan herhmi kha kan ṭan ding na rian ka rian si. Cucu tuanbia kan ṭial i kan miphun luatnak kan kal lio pi si. Cucaah cun ka hin US chungpi siseh vawlei chungpi in Chinland Club rianṭuantu hna nih thazaang chuah in he tiah kan hon lai caah thongkhat kan hlan ah cu thonghnih pek kha i zuam khawh kha i zuam hna usih. Thongkhat timi cu nikhat ah fangthum pei si cu nikhat fangthum fangli in raltuknak tei ding hi kan si caah Pathian nih hi kha kan chiahmi hi a sawsawh si lo ramthumnak hi kan kalmi zong hi a sawsawh si loin hihi Pathian nih hin lam a kan hmuhsak. Hi miphun hna hi ral an tu te lai atu bantuk phan lai zeitindah refugee um lai an i cawm lai ti kha Bawipa an theih tuk caah an kaltermi si. Na rian kha an pek Bawipa nih na rian na tlinh ka tlinh lo a si ahcun Pathian nih a kan umpiakmi lam hi kan pial sual lai. Cucaah cun kan biapi tuk ti kha nolh lengmang ka duh ko. Kan ra lai, kan kal lai. Cucaah cun kan hal tik hna zong hin Chinland Club rianṭuantu hna nih kan hal tik hna hin kan hon tikah CNF CNA ka bawm e bawm u ti sai lo hi na rian kha na ṭuan hau ti khan kan ra te lai. Kan hal tikah tader dur kan ra lai lo. Hmaihngal te kan ra lai. Zeicahtiah hmaihngal te kan rat lai ka chim duhmi cu nihngal a si lo hi. Kan hon tikah hmaihngal tein kan kal dingmi cu thisen rianṭuannak kan miphun luatnak a si. Cucaah Chin miphun vawlei cu kan phan dih i ram dawh taktak le vawlei nih van cuai len awk in cu ram khi cu Bawipa nih a hruaimi hna ram a si. Mi sawsawh an si lo hi te ti zohchun awk tlak si ding ram kha a rohlan te a ser ding dinhmun kan si caah kan lungṭhawng hna sih, thazaang chuah hna sih ti kha a vui khatnak i ka van sawm i Pu Ṭhet kha a hung lut te ko lai, a hung luh khawh lo zong le a si khawh tawk in bia kan ruah hna i kan ruah hna lai i a vui hnihnak siseh a vui thumnak zong kha chim khawh zong kha caan kan nei cun kan i zuam hna lai ka hin hong kan leng peng ko law ti zong cu nawl kan duh hna ha hot tampi nawk nawk nei. Siseh, Pu Chairman cungah lawmhnak tampi kan ngei. A chimmi kha nan theih dih ko. Kan ram ah zeitluk in dah kan biapit, Chinland Club zeitluk in dah kan i biapit timi kha mipi nih nan theih dihmi a si. Kan chim bantukin kannih cu kan rak ṭhutmi hi kan ralkap hna ca i tangka rak kawlmi menmen te kan si. Cucaah cun kan i tinhmi thongthum kan hmuh lo cun kan ralkap hna kha rawl lo bantukin, ti lo bantukin ralram an kal he khan aa khat ko. Cucaah cun tuni thongthum kan i tinhmi hi mipi 300 leng nih nan kan zoh i hihi kan in bochan ko hna. Minung pakhat ah 100 in kan thawh si ahcun a tling ko lai. Kan in bochan ko hna. Hikan Reverend Zam Mang kan pa Reverend Dr. Zam Mang nih comment te a ṭialmi kha China nih Chinland ah interest a ngeihmi a um lo hi kan caah a ṭha ngai. TNLA, KIA le AA cu China nih pressure a pek ngai cang hna a ti. A si, a hmaan ngaingai. Hihi kan pa chimmi hi hitin comment tete le thazaang peknak tete hi a rak kan pek tawn i a cungah kan i lawm tuk si. Kannih Chinram hi mah kutke tein a cawlmi kan si caah mah kutke tein a cawlmi kan si caah hong har ngai ko kan hong har ngaingai ko. Sina belte in kan hong ṭhawng deuh cuahmah ve. Zaangfah tein comment pakhat te van char ta ka duh i comment ah hin a herh lomi zei kan ti lai mi kan miphun thazaang chiatnak kha rak ṭial hlah u timi te kha kan duh ngai. I ka comment nih zeidah ṭhathnemnak kan miphun caah a chuahpi timi ruat bu tein comment ah khan rak ṭial te law a hlei tein tuzan cu Salai Lalal Atima Salai Lalal Atima amah kha cincin rak kan zoh piak te law kan nih cu hna a hnok deuhmi cu buainak a chuahpimi cu minung pakhat cu block an si ko. Hi kan block hna hi kan ban hna tikah hin mipi zong nih an ban chih hna mah hna kha i cucaah cun zei kan ti lai hika hin ralrinnak te van i pek pah si ko seh law zei kan ti hnga na ṭial ciami kha cu zei ti awk na ṭha hi hnu cu pakhat le pakhat dawtnak tein kanmah le nanmah aa domi kan si lo ti ti kha ralkap dohnak ralhrang dohnak ca ralhrang nan do lo nan ti tikah ralhrang hi a luancia kum 40 ah khan kan rak doh cang i nanmah nan rak i thok ah hin cun atu kanmah CDF kan rak i thok ah hin cun minung 300 reng lo nih nunnak an rak pek cang timi te kha hi nunnak a rak pemi te zong kha mithmai zah te kha rak i zuam pah ve ti te zong kha hika hin sau nawn te ka van chim ta duh i hi selaw hika hin Hannah sinah kan kal lai i Pu Ṭhet zong a rak lut cang. Hannah nih hla a sak din Pu Ṭhet kan sawm lai. Hannah nih hla a sak chung hin zei kan ti hnga? Ah, a lut ciami kha um cang lai natein Hannah hla sak chungah zei kan ti hnga? Dollar 200 thum tal cu nan van kan rawn piak khawh ahcun update awk te a thar kan ngei ṭhan lai. Kan chim bantuk khan tangka kawlmi kan si ko ca khan te Hannah vai na sak chung a lu ve lo si ahcun pe ve hau ko lai zei kan ting ah a pe a lu lo le cin cin na sak ṭhan lai kei ma zong kaa nolh ve ko lai siseh kha Hannah nangmah sinah upatnak he caan ka van chanh kaa lawm tuk e sawmnak te zong vun tuah chih te law. Hello, siseh. Lawmhnak tampi ka ngei. Tu he a luh lo le kan tit kan i tinhmi tlin lo hin cun kei le Cincin cu ih dawh ei dawh kan si ti lo. Mah caah cun rak kan zaangfak ko u. Nan kan dawt zungzal bantukin tuzaan te zong rak kan daw rih ko u ti kha ka van chim duh i Van Hre min in khan min langhter a duh lomi nih request a van tuah i Ka celh bak lo tuzaan cu tuan deuh ah khan Chinchin nih khan sak i a ka vaivuanh cang ti si. Mah caah cun von damter ta hau. Ca cun na ṭa chimhmi ngai timi tiin ka von hlemh ta lai, ka von thlim ta lai. Request a ka tuahmi min langhter na duh lomi kan u kan ṭa na cungah lawmhnak tampi kan nei. lawm. Kut kan von beng ta lai. Uh, update kha a hnu deuh putchat a luh cang ca khan update kha a hnu deuh ah kan van tuah te lai si mipi pawl nan van kan kuat mi tete a um ko kan i lawm ti te kha van chim ta ka duh i hika hin siselaw Pu Bawi nangmah nih Pu Ṭhet kongkau tete chim na duhmi siseh, cun nan van i tonnak zong a si caah khan nangmah sinah caan tawite caan van la ta law, cuti cun Pu Ṭhet kan van sawm lai. Hei khah, Pu Ṭhet na mui ka van hmuh le kai lawm. Nan rian tam tuk i meeting he ve he khan si tikah khan si atu ah ram le miphun hrangah nai zuamnak siseh na thadihnak vialte an upat kan in pek ti kha van chim ka duh. Pei si atu ah khan si hana zong kha siseh chinchin zong a comment pek ka man duhmi hna cu hi kan fale hi kan i lawm taktak. An miphun dang an si an hlasakmi hi An hlasak tikah hin Cincin si ah hana si ah an ni hi an aw hi a thum bang an thum. A chim awk ka thei lo. Ngeih sawh, awdawh sawh si loin a thlum te khin a thlummi hi hi ka chim pengmi si kan i lawm tuk e ti kha van chim ka duh. Le Pu Ṭhet hi a kong van chim ka duhmi cu ni hi kan i komhnak sau cang. Nan hmuh bantuk khi si lo kan i komhnak sau cang i training zong kan rak kai ṭi tu an sik ṭhin ah hin kan rak kai ṭi i pafel se palik lek bak a si i asinain training kai lio ah khan a liklak ngai ko nain keimah kha cu a ka tluk deuh lai lo ta ti ka ruah kha lio khan putthla hi siseh amah zong siseh la atu ah training kan rak kai ṭi hna i se kha ti khan palik lek tak si i vei ah hin ka thin rak phang ṭhet kong ah hin A ruang cu anih hi nan theih ko hi bia a chim tikah duhsah tein bia a chim i cu tikah cun hihi CNA spokesperson bak an van thiah Pio Su khun si tu a van chiah tikah ah kei cu nal nawn dekmak te chim kho mi si hna sehlaw ṭha deuh hnga ma pu ṭhet cu in dah si te hnga ti hi kan i khawh mai ca ka ruat cu. Ka ruat natein a hung umi thil hi thingkung kan cin tikah a thei hong tlai hnu lawng a thawtnam hi kan theih bantuk khi si. Portrait hi a van chim lengmang tikah a rak ṭhat tukmi cu biachim tikah khulrang te si loin duhsah nawn tein ruat cekmak tein bia a chimmi le spokesperson a ṭuan tikah hin atu tiangah ruat law kum nga tiang hin dawkaw week khat hmanh ai palh bak lo cu. Cucu CNF nih hin spokesperson taktak ah hin portrait hi a kan pekmi si ti hi kei cu tuzan caan ah amah hmai bak in chim ka duh. Kan van a ṭha CNF CNA hi. Zeicahtiah nal dek ma le nal tuk hna rak seh law cu a tlolhmi um hnga. Sihmanhsehlaw atu ahcun anih hi duhsah tein a chim i steady tein a chim i palnak um lo tein tu tiang an kaltakmi hi a cungah kan rawm tuk ee timi te kha kan van ṭha tuk CNF CNA chimmi hna hi ti kha van chim ka duh i se Paul ka lawm. Siseh, kan i lawm. Ah, tuzan cu Pu Ṭhet a merh rumro ko e tuzan zeitik thawng hla Siseh, siseh mipi zong Pu Ṭhet a merh hin nan i nuam mah ca cun vun share dih law zali tal tling tau seh zahnih le zathum le sawm riat kan si. Vun share law zali tal a tlin in khan Pu Ṭhet nih a bia a thok lai. Siseh Pu Ṭhet nangmah sinah caan kan van in chat ko lai i colh in nangmah nih update tete siseh na vun kan pek duhmi a voi khatnak ah vun kan pe law mipi zong an in ngaih lai caah khan mipi ngaihnak bia zong cu hanah te na ngaihnak hna zong cu vun hluai pah ve law siseh law upatnak he caan vun chan colh ko ning Pu Ṭhet ka lawm tuk. Ni hlei lo ka lawm. A si tu kha kan chairman USRC chairman nih bia kong kha vun chim i kei cu bia ka chimmi hi cu Baibal ah a hram thawk ah bia a um an ti caah bia hi ka chimmi kha si le bia hi ka palh sual lai timi hi ka ruatnak ah khin ka bia hi a nuar chinchin mi khi a si rua. Zeipaoh siseh kan vun tlai deuh vei zarte ni hi cu nazi paruk in pahnih chung hi cu ka vak ni si hi le tu zong hi hmai zong ka phiat man lo i a rak kan kawl i ka tli zok mi si sorry bak a si i zeipaoh siseh tu bantukin Chinlung Media nih dothlennak kong he pehtlai in mipi he tonbiaruahnak tiin hlei nan dawm i tu tiang ah fek tein nan dirmi cungah ka lawm i atu hihi kan i pehtlaihnak Chinlung Media a si. Dothlennak kan tuah chung vialte a kan dirkamhtu zong nan um lai. A kan dirkamh bu tein nunnak pekmi zong tampi kan mipi nan um lai. ngei nan ngeichiat chawva hi hi ka lei in a lak in a si hrimhrim lo siter zong kan ti lo kan i timh lo. Hihi nih hin Pathian nih thluachuak a pek lai i teinak hi kan hmuh hrimhrim lai timi kan i zumh i kan i sehchihmi hi kan i hmeh pengmi khi si i cucaah cun nihin ni tiang ah CNF, CNA 38 lei kan panh cang. Mipi kan dirkamh caah ti hi fiang tein ka hmuh caah ka tha tho ka dam zong dam lo zong hiti hin kan i hmeh peng mi khi si zei paoh si selaw kan mipi cungah ka lawm hlei ah ram le miphun caah nunnak pekmi kan ralkap hna sangbik upatnak ka pek hna. Taksa pumsa cheukhat Pathian nih pekmi ram le miphun caah a hlutmi zong an tam. Annih zong hi ka upat thiamthiam hna. Hi vialte a lak siter lo ding le mipi nih a thianghlimi chaw le va in dothlennak kan tuahmi kan mipi cungah tampi kaa lawm lawmnak chim cawk lo ka ngei. Mipi nih na kan ruat tluk in kan dothlennak ral kan donak rian kan ṭuannak hi a si tawn lo tik tu ah hin ka ngaichia. Mipi zong hi hmaikha lo kan um cang hi a tam ve. Asinain a zei paoh siseh law mipi nih telhpi lomi rianṭuan zeitik hmanh a donghnak tiang a kal bal lo. Tucu mipi nih kan dirkamhmi kan si caah tu ah 60 70 chung hriamtlai in ral pakhat a hruai pengmi ralhrang kan doh khawh pengmi hi si. Cucaah kan mipi cungah tampi ka lawm. Fek chin in dir in kan ṭanṭi lawlaw khi ṭha, kan inn le kan lo a rawk lawlaw cang. Ram le miphun caah nunnak kan pek lawlaw cang. Chinram ah thisen a lon lawlaw cang. Zeitik hmanh nih ngol khawh si lo. A dong tiang hi kan ṭuan lai timi hi kan i sehchih ding kan rian cu cu pakhat te cu a si. A dang chim ding dang hi kan ngei lo. Hi dothlenak kan sung sual ahcun kan ram chung Chin miphun caah kan ram siseh kan miphun siseh a zeitik hmanh nih a him lai lo, kan him lai lo ti hi i fiang u selaw. Cucaah hihi cu a chungah pil lawlaw i kei cu CNF ka si lo, CNA ka si lo, kei cu cucu ka si timi hi um loin atu ah kan ṭangṭi lawlaw a hau. Thazang tampi kan ngei. Nuai u hlan i a chuak hnu i kan Chin miphun kan mipi thazang hi kan tuak ahcun kan Chin pawl dothlenak tuanbia ah a rak um bal lo. Atu lawng hi kan i lungrual caan cu si. Kan i lungrual bik caan hi atu caan hi si. Hi nakin zeitik hmanh kan i lungrualnak um bal lo. Mirang a rak kai, Mirang sal ah um kan duh lo. I mah le khua cio in pengtlang cio in kan ra do kho. Kan ra tei lo. Mirang a kan uk chung colony tin sal in a kan tuah. Kha lio zong kha kan pi le pu le pawl Chin miphun midang sal ah um kan duh lo caah dothlennak kha an rak tuah ve thiamthiam. Khakha kan theihmi si, kan rak tei lo. Hi lio hi an vun fim deuh le atu ah Pu Vom Thum Aung hna nih mi kha khawm ciammam le mah pengtlang le vei ceu do cu a nga lo tiin khakha Chin National Union ti bantuk pawl kha a vung tuah i kan rak doh ve ko nain thazang kan rak ngei lo. An ni lei meithal an ṭha, kan i zeihmanh kan ngei lo. Thongtla dong an tang. Kan rak tei lo. Independent kan lak hoi. Dothlennak independent chung voi thum hriamtlai in kan rak tuah ve. Cu a voi thumnak a donghnak cu 1989 1898 March ni 20 le dirmi CNF CNA kan si. Hi dothlennak kan mioset noksu mioset kan ti lai cu. Khakha kan mipi nih nan philh lo ding nan i cinken ding ah atu hi dothlennak in a donghnak Nausung mioset hi CNF CNA kha kan rak si. 30 le kum sarih chung kum riat lei kan lut cang. Hi chungah dot dot cat cat in kan rak um. Phunphun in mipi retheinak an rak tuar ve. CNF CNA kan rak tuar ve. CNF CNA ruang i ramdang hna kan phan i cu ah CNF CNA ruangah cutin ka si le tiin that country phan khawhnak ah kan miphun lila nih CNF CNA min a zuarmi tam an um ve. Thiamthiam. Khakhan nih khan terrorist tiang in kan phanak phannak dirhmun tiang kan rak dir kha. Khakha philh hlah usih. Tuanbia um, tamai um. Asinain kha pawl kha a tamai ve si ko selaw. Mipi nih CNF CNA siseh, kan mipi vialte nih siseh, kan ram hi zeitin ah kan ser lai? Kan i timmi hi zeidah a si timi Kawl hi kan i khat dih. Ahohmanh nih Kawl ralkap nih rak kan uk peng seh timi hi an um lai lo. An um lai lo kha kan duhmi kha kan rak tuah khawh lo tu. Cu cu atu ah CNF CNA nih kan pi le pu nih an rak duhmi nih hin tiang kan ngah khawh lomi atu Kan i timhmi ram le miphun caah tiin kan kawl. Naingan ye hman chep pan taing hi kan thleng bal lo. A ning tein atu kan kalpi peng. Cucu CNF CNA kan tuanbia toi si. Thazang kan hmuh ser tikah thazang hi ama tein a chuak lo. Pau dothlennak a vung chuak hnu ah kan mipi an pauh kue kan ti lai kan ti lai an thinlung kuai hriam kan tlaih dih lai cucu si sanda an piah khua kip i sanda an piah an au an khuang nga lo a kan thah ralhrang nih tikah kan i tlaih lo lai hriam kan i tlaih lo lai kan ti i hlan lio CNF CNA dirkam ah thongkha zakua 88 a je khen lio zong sanda an piah ve a kan tlaih a kan than hnu hriam kan tlaih le ti ka kha taktak ti ahcun Chin miphun caah cun dothlennak pathama hlaing kan ti kho atu hi Mei Aung Hlaing nih atu ah nawlngeihnak a lak ṭhan tikah hlai nganpi a voi hnihnak a chuak. Nui U Taw Hlan li ah hin tu kan mipi kan miphun zeitluk dah kan i lungrual ti kan ti tikah hlan lio mirang chan lio siseh parliament democracy chan lio kha siseh Ne Win chan lio siseh atu tiang chan tiang in Zeitik ah dah kan i lungrual bik dothlenak ah hin kan ti ahcun atu hi si. Atu lawng hi kan i lungrual bik. Kan i lungrual bik lio in kan tei rih hoi lo ahcun kan i ruat cikcek hau. Hi nakin lungrualnak dang chuak ti hnga maw? Kanmah Chin miphun lawng si lo. Tainta vialte zong siseh, rawl lei in Kawl pawl, kan unau pawl zong siseh, atu bak hi si kan ti pengmi. Kum nga nak lei kan lut cang, kan tei rih lo. Kan duhmi kan tlamtling rih lo. Asinain kan ngol lai maw ngol hlah. Hi thazaang hi a lak ah a si ding khi si lo. Cucaah zingzan um thiam lo in kan um. Hngilh caan tlawm, khuaruat caan tam. Khika lei ramdang ummi kan unau pawl zong nan um sawsawh lo. Kan um sawsawh lomi thazaang tu kha kan ṭhawnter peng a hau. Hihi atu atu zing ah a thar in chim ṭhan kan duh hna. Cheukhat nih ral lei in a vun a kan vun nam deuh tikah kan tha a zormi an um. Kan tha der ko ahcun a zeihmanh nih kan lung a ṭhawn lo ahcun teinak kan hmu bal lai lo. Cucaah kan tlacham caan te ah kan tha zor loin kan tlachamnak kha experience a tuah cung lak i zeitin ah kan tuah lai timi khuaruat thar khi mah tein thazang i pek hau. Kei keimah le keimah te thazang kaa pek. Ah hiti hin cu ti thazang thar kaa laknak cu keimah lo ka si ṭung lo. Ka rianṭuanṭi hawi hna an um. Kan mipi an um. Anmah he pei lungrual te ka kalṭi ding cu ze keimah lawng hi khua ka ruat pe ngah lo te ti kha thazang thazang thar khi kaa lak ṭhan tawn tawnmi cu si. Cucaah nihin tiangah dothlennak CNF CNA kan tha thawn i thazang hi kan i ser i ral hi kan doh pengmi si. Cheukhat nih ral an doh bal lo. Ziah kan doh bal lai lo. Ralram ah kan um khi atu ah kan i kah peng ko hi tu tiang ah. Asinain kan i kah peng timi kha kah peng lawng kha a ngah lo. Tei hau. Tei tiang khin ral do a hau. Cucaah a thar in za ah 80 hi ral donak caah tiin pi chaw le va hi kan hman. 180 kan hman i atu ah ral hi kan doh cuahmah pengmi a si. Asinain hi kan duhning tluk in teinak hi kan hmu maw cu kan hmu rih lo. Hi te nih i lunghmu ding hrimhrim a si lai lo. Tei lawlaw khi a hau. Ral tei hmasa lo in zei thil hmanh aa tuah kho lo. Aa tuah kho lo. Cucaah kan mipi hna thinlung hi nifatin ten a thar in chuak u law kan ti sawsawh mi si lo. Hi chaw le va hi a lak in siter cu kan duh lo kan ti kha. Na kan zum lo hram ahcun zangfah tein ra tlung u law ra kan umpi tuah u. Ra kan umpi tuah u law. Nunnak kan pek. Thi le hliam thisen kan lawng cang. Hihi nih hin chaw le va hna hi a vaivuan dih sual lai ti ruat tawnmi nih khin kan ngaichia. Kan tha zaw der bak lo. Caan caan cu kan ngaichia tuk. Cucu thil sining si. Atu ah ralkap ral do buin thazang hi ser thiam si. Do lo ahcun thazang ser thiam si lo. Cucaah ral kan doh khawhnak caah, teinak kan hmuh khawhnak caah kan mipi hna um sawsawh ding si lo ee. Um sawsawh ding si lo ee. Atu ah mei Aung Hlaing zoh. Ral doh kan doh i kum li chung Kawlram pumpi ral kan doh i ama zong a phunphun in thazang aa ser. Minung a tlaih hna, Pitu Sit a ti hna, Piu Saw Ṭhi a ti hna, ralkap a lutter hna. Tu hi kan kan tlaihmi vialte hi thongtlami thong kan chiahmi 90 hlei an si. Kan hal dih. Ranghrang pawl. Palik he ralkap he zeitin an in tlaih hna, zeitin ralkap in na lut kan ti i kum khat hlei kum hnih hlei long an tam. An service hi kan zoh tikah a tlaihmi hna khi si dih, an si dih. Ralhrang zong cu thazang aa ser ve cu. Cu naingan taka tiin vanlawng lei siseh, drone lei siseh, aa ser aa ser ve i kannih an thazang hi a der cang lai a kan tinak ah a kan ṭhuat ṭhan ti ko usih. Tukum chinchin cu December ah election ka tuah lai ti khi amah a vung i tim. Nain a election zong kha kan zoh tikah a tuh a yong kan ti. Mipi hlen i tuahmi si, vawleicung pi hlen i tuahmi si. Zeitin dah a tuah lai nan thei dihmi si. Tahchunhnak ah Hakha khuachung khin uh, Chinpi ne i mepung vialte a um dih. Kan i nai bik na Thantlang selaw Thantlang khi A zung khi Nyone khue Thantlang Nyone zung vialte Hakha a ṭhial. Cu ahcun Election Commission zung Thantlang ta ti lai. Ral a zammi Thantlang pawl kha pakhat a thlak zong ah tling, pahnih a thlak zong ah tling, pathum a thlak zong ah tling, khatin khan aa tuah lai. Khatin a tuah dih lai. Cun a dang khua dang selaw Rangoon ah ummi hna electronic hmang hmang in cu ding me ka tuah lai ti. Cu zat an tling lawng ah khan kan pom lai timi um lo. Kha tining khan ama cu lente aa celh cu. Zumcia lomi election kha tuah i ama a ṭanhpimi Taluk hna, Russia hna hei ti bantuk thawkhan chelak i a cozah ka si ti khi a duhmi cu si. Ka chim duhmi cu a cozah a sinak cu me a thlak hau. Me cu mipi si. Mipi si. Mipi thiamthiam kha li hrawhhraw le a hman thiam lai. Kannih mipi thazang a lak in kan hman lo. Li hrawhhraw in kan hmang lo. Fiang tein mipi kan bawm u. Kan chim. Pi tu cohlan ye kan ti caah နိုင်ငံတကာလုံးkan au ngam. Tu Chinlung media zapi nan theih. A fiang. Mipi ṭanpimi dothlennak a tuahmi kan si. A fiang. CNF CNF mipi nih an duh lo kan duh lo ahcun kan dih cang lai kan dong cang lai. Kan dih hrimhrim lo kan dong hrimhrim lo. Thazang kan i serh chinchin. Hanai te kha men a hlei training kan dih. Cucu ra ṭhan lai. Phunphun in khan thazang he i ser ṭhan i ral do khawnak tiang atu ah ni pinge zong he chet kan kawl cuahmah i a um ciami zong kha i build up lio caan hi a si ti kha kan mipi nih rak kan theihpiak ulaw timi chim kan duh hna. Atu ka chim ciami a phunphun in ralhrang nih aa zuam ve. A shetmiauh lei zong kha katin khan a vung ting thluahmah kan thazang dirnak ding ah a kan tuah. A kan tuah tikah kan nih zeidah kan tuah ṭhan lai timi strategy khi thleng ṭhan i tuah ṭhan hau. Atu cucu khua kan ruat lio si. Election hi zeitindah kan kham lai le kan tuah lai timi kan ceih cuahmah. Kan ni lawng si lo. Tainta vialte he NUG he tele cutin cun atu hi khua kan tuak cuahmah lio si. Kan ram chungah election hi zeitindah khua kan khan lai ti zong hi atu hi khua kan khan cuahmah lio a si i ka ti duhnak cu a zeitik hmanh nih hi election tuahmi hi a ti hma kan piu lo kan ti cia cang. A tuah lai. A tuah i a cozah ka si a ti hmanh ah kha a cozah a simi wanci cho an ti maw wanci an ti maw zei khoika dah Chinram chungah a control khawnak cu um ti control khawnak hmunhma a ngei ti lo a ngei ti lonak ahcun cu wanci nih cu zeidah a tuah khawh lai a tuah khawnak ding hi um lo Asinain annih nih an kan namh i kan umnak cia khi a kan lak ṭhan ahcun an ra tuah kho. An ra tuah kho. Khakha tuah khawh lo dingin kan tei a hau. Cucu zeidah a si? Ralkap a ṭhawn hau. Minung thazang, meithal thazang, kuan thazang, kan thinlung vialte khakha kan i ser i kan ti khawh lo ahcun annih nih a kan nam lai le a kan chuh dih ṭhan lai. Cucu kan siter ding kha a si lo. Khate kha kan mipi nih khan ruat cikcek ulaw a thar in a thar in a thar in thazang hi kan i ser peng a hau ko. Cutin ka ti tikah kan thinlung a dong dongnak si hlah seh. Thazang thar kha i lak ṭhan usih. Kan thazang a dih cang ka tinak si lo. Kan ngeimi thazang a let in chap chih i tukum chung kan i timhtuahmi vialte kal ṭhan, nawl ṭhan kan hau. Kan i lungrual dih a hau. Duhmi cu CNA lawng nih CDF lawng nih a ngah lo. Bu dang bu dang kan si zongah ral donak ta le hmun khat ah do khawhnak lam kan khan hau. Cucu zei dah si? Hmun khat tein ral do ṭi khawh. Cutu kan doh ṭi khawhnak ding ah kannih cu fiang tein kan ngei. CNA thong lawlaw seh. Cutin kan ti tikah a dang pawl thong hna hlah seh ka ti lo. Ra kan doh ṭi khawhnak ding ah cun cutin cun kan i ser a hau. A dang CDF zong an i ser ve ko lai. Khakha cu va chia rih ko usih law. Kannih nih cun CNF CNA kan ralkap thazang hi a thawn bak a hau. Kha lawng ah khan atu hi hi kan duhmi hi tiu kan tlamtling lai i kan nau le dang kan thihruai khawh lai i cutin cun teinak hi kan hmuh lai ti in atu ah kum di hlan ah nihin thawk in election te hna a tuah hlan tiang hin fakpi in thazang hi kan i ser zawzawk ṭhan. Hau ko, khi a dang a ra laimi chan ka cu ka chim ti lo. Hi chungah hin December election ka tuah lai si. A tuah hlan ah hin caan kan ngei. Thla hnih thla thum caan kan ngei rih. Khakha a let i thazang khi i ser man colh tuk si ko. Cu kan i ser khawhnak ding ah cun Atu ah kan mipi daithlang hlah usih. Daithlang hlah usih. Atu bak hi na ngei lo zong ah do zong na cuai chung ko lai. Hmai kum te hna rawl ding zong va si ko seh. Kan her bak lio. A si hi hi caan hi tukum chungah Tite kha kan thinlung ah um ṭhan sehlaw nan ni maka le ummi pawl nih thluak vung chuak ṭhan u law tactic vung suai ṭhan u law kan mipi zong zangfah tein daithlang hlah u sih. Thong hi kum 25 hi a biapi tuk kan ti i atu ah kum dong lei hi kan kal cang hi. Min Aung Hlaing nih a tuah hnga ding cu a tlawm bik ah election ka tuah lai ti cu si. Tuah khawhnak ding ah atu ah ralhrang cu a mun an voi con rak kai cang kha. Ka len khan rak kai. An ni lei an dihlak zariat an si. An ni ni chimnak ah. Sinan kan kan zumnak cu zaruk hrawng si lai tin kan tuak. Kan nih lei kha lio a deuh cuahmah mi ralhrang CNA te zahnih fai khi kan si. Kan khamh kho ko kha. Kan khamh kho ve ko kha. Kan ngeimi chaw le va nih a tlawm. Meithal thazang a tlawm. Mi lu kan tlawm ko nain mipi thapeknak Pathian umpi na. An ngol lai maw an ngol lai lo. An rak kai than thiamthiam lai. Cucu ruat ko. An kal dan. Le thazang kha an tam ngai kan ti nan kan thinlung dong hlah seh. Ka chim cang kha. Ralkap a lutnak kum khat le kum hnih hrawng lawng a simi pawl hi an tang. Raldo an thiam lo. An thinlung ah zeihmanh um lo. An thazang an milu kha a tam zong ah kanmah lei hi hnget tein kan thazang kha ka vun tuak cang kha. Sinan kha kha a rak kai ṭhan thiamthiam lai. Tu thlanglei Laitlang in zong Pakokku khi Lawngse vei le in zong khan rak kai cu an i tim cang. Zoram pawng ah cun an um ve ko, an rak kai ve thiamthiam lai. Ka ti duhnak cu. Cucaah annih cu khatin khan Meng Aung Hlaing nih vawleicung pi than nih a chim cang kha. Ka lak ciami myo vialte, ram vialte ka lak ṭhan dih lai ti cu aa tim. Kan thei ding ahcun Zoram le khi hrawnghrang khi a lak ciami khua pakhat hmanh a um lo. Kannih Chinpi lawngte hi khakha myo pawl kha a sungnak kha a si. Cucu a rak kai ṭhan thiamthiam lai tinak a si ko cu. Ha kha pawl kha zeitin kan kham khawh lai ti tiang khi khua ruat i a biapi tuk kan timi hi ka lak ṭhan dih lai timi hi aa timmi cu tu ah election te hna ram chung bak ka tuah kho bak ko hi mipi nih me a kan pek kho bak ko hi ti kha a duh chihmi cu si. Tlawngbil khatal kha khamh kho khi a hau. Daithlan ding hrimhrim a si lo timi te kha tuah kan mipi hna sinah chim le cah kan duh mi hna cu si tampi ka lawm. Seh kan i lawm kan kut kan vun beng ta lai. Si Pu Ṭhet cungah kan i lawm Pu Ṭhet kan in hmuh lonak zong sau dam tein kan i tong kho hna i ka han rak mipi zong nih an in ngai i nan van i tong kho i kan i lawm kan i tong kho hna i vai comment tete kha comment chia hru tete kha a tam pah Miu Lian hei ti bantuk Miu Lian hei ti min te hna hi Kawl cheu Lai cheu an si ko lai cu an min te hna zoh ah hin hi nan nan quality nan value kha comment ah a lang cu ca cun CB na support mi kha tha ko tha tein CB kha support ko an thazaang ṭhatnak si. CC sport ni nih CC ṭha tein kan support ko u. Ni ni khat khat ah kan i fun te ko hna lai. Comment i a herh lo tukmi buaibainak te hna nan rak ṭialmi hi nan ca a ṭha lomi si. Cucaah cun kan zoh lengmang. Hi comment pawl nan ṭial lengmang mi a luan tukmi cu kan in block hna. Khattelei nih kan rak in block hna i CB zongah nan zia ma bantuk kan vum ṭha an rak in block ko hna. Nanmah kha a karlak pi ah khoika hmanh Chinmi kong zoh kho lo ah nan cang ko. Cucaah cun hi bantuk hi i ralring ko hna usih. Titi duh hna hlah usih. Comment ah an comment chia hi i ṭial ti duh hna usih. Kan miphun caah a ṭhami comment tu hi ṭial le thazaang pek khawh van i zuam ko hna usih. Tite kha van chim ta ka duh ve i an in halmi tete um i dot khat dot khat tein ka van in hal te lai i cincin zaangfah tein tangka kha puṭhet a chim chung khan tangka kha nan van rawn lo i kan lau ngai. Thongthum kha tuzan kuat an hau. Tuzan kan hmuh hauh caah mipi pawl zei kan ti hnga thazaang van chuah ko u. Kannih cu CNA CNF ralkap caah a au sawsawh mi men men te kan si. Ralkap ca i thazaang nan chuahmi te kha kan in nolh ko hna. Kan i nolh lengmang ko. Kannih kan i hlawh te a tlin khawhnak ding caah nan thazaang dollar zakhat zahnih te kha si ko ti te kha van i nolh ta ka duh ko e ka lawm tuk e cincin nangmah nih update van kan tuah ta law cucun Pu Ṭhet sinah biahalnak kan vun kal ta lai. Siseh Australia Australia lei in Pu Thatin Lian nih dollar 1200 cun Hannah hlasak lio ah khan Sanzi nih dollar 50 a rak rawn ṭhan i kan lunglawmhnak zapei thangpi vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a le zan thluachuahnak pe ko hna seh. Thongthum tal tiah kan i tim i tu hi 1750 kan phan cang i 1250 te aa duh caah khan kan phan ko lai ti ruahchannak ka nei. Atu Pu Ṭhet chim chung zongah thazaang chuah rih hram ko hna usih law tiah zaangfah kan nawl chih fawn hna. Kan i lawm tuk, kan i upat tuk fawn hna. Lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh, cincin kan i lawm. A tangka kha kannih cu kan rak ṭhut hnawhmi si caah kan nolh lengmang ko. Pu Ṭhet kha a luh rak tlai caah khan tu nazi cheu hrawng te lawng caan kan ngei cang. Hi nazi cheu chung te i 1300 kan hmuh khawh lo a si si ahcun kan nihlawh a tling lo bantuk a si lai caah mipi pawl kan van in nawl ṭhan ko hna. Ca tein a herh si si le mekhun a tam pah caah rak i ṭial te ko law. E, Khattelei in CB lei kap te kha tlawmpal te khakhati khati va doh si hrimhrim lo tein kanmah le thazaang peknak hmun te ah ṭha tein dai tein ummi thazaang pek kha ṭha. Atu hei na cu CB political mandate a um lo tuk caah ICNCC hi Delhi ah refugee sok in an um ti si. Tam ngai te an um an ti. Cu hei hna biahman a si si ahcun poi ngai ngai ding khi si. Sihmanhsehlaw kan i fun ko a si si ahcun thil ṭha tampi chuak lai. Nikhat khat ah kan i tong ṭhan te lai ti zong zumhnak ka ngei i kha hika hin Pu Ṭhet an von in halmi si vei fek a khongh ma si zei dah si cu ka thei lo i ka hin Salai Lal Than Cuan a ti i Peter Thang hmanthlak kha aa rak tar ko i sinain a halmi hi a ṭha ko tiah ka ruah caah Pu Hawt sac hi Laitlang an rak kai ding ti ti i kan ruatmi kha khuitawk ah an pial a si pei inn sak thei pei maw a ti. Laitlang ah an rak kai timi ralkap pawl kha khoikan dah an pial timi kha na kan halpiak kho ma ti si lai cu. Mah kha te kha pakhat. Cun hika hin Salai Salai Laipa dawtu timi nih a van hal ve i hal awk ṭhami si ko i Kachin ram in CNA ralbawi tindan a kaimi pawl 300 kha Chinlung khualipi ah an rak kiar ṭhan cang an timi kha bia dik bia hmaan si maw mah hna kha tindan an sin cang maw an rak kiar cang maw ti kha si atu zong tindan kan sin tiah na van chimmi te kha aa van pehtlai pah caah khan cucu te kong cu tah zeidah a lawh lai ti te kha van in hal ta ka duh ko. Cun atu na chim bantuk khan um, kanmah hi Thlantlang Hakha ka e cu kha bang ya an ti lengmang caah i 2025 hi a biapi tuk cang mi kum a si na ti caah hi ah hin tah zeidah kan lawh lai Hakha Thantlang kah thengtheng hi mah hau hei ti pawl le nangmah nih kan ṭawlhain i ral nan kap lo tiah an hei ti lengmang mi hi i Hakha Thantlang kah lawng hi mah ral ka an rel hnga ti te zong cu van kan chim chih pah te ding in van in sawm ka duh ko e. Zei kan ti hnga mipi pawl Pu Ṭhet nih a chim chungah zaangfahnak tein 1200 kan herh ko 300 kan herh ko caah thazaang van chuah ṭhan ding in van in nawl kan duh ko hna. Pu Ṭhet hrimhrim nan dawt ahcun tu zan kan i hlawh van tlinter cio ding zong kan van in nawl chih rih hna i siseh Pu Ṭhet nangmah sinah caan ka van chanh colh ṭhan e ka lawm tuk e. Elo elo. Khatte a chim ka duhmi cu bia kan chim le kan rel i ma le ṭanpi cio cio cu a um phung si ko. Nan kha bantuk lio i comment chia hna a um e ve timi kha keimah nih hin kha pawl kha pakhat hmanh ka rel lo. Rel ding zong khi kaa tim lo. Zeitluk a kan ti zongah ka dirhmun fek tein ka dir i CNF CNA ṭanpitu tampi kan um ko caah kha pawl kha comment chia hna i pek le vei timi hi a zeihmanh nih ka rel lo, a rel zong ka zuam lo, rel zong kaa tim lo. Kha kha thei hna seh law an kut tu kha a ba maimai ti kha thei hna seh law ra chim te ko u law ti kha kha si ko. Hitin ka ti ruangah i thleng deuh hna seh, i vei hna seh ti bantuk a ruatmi ka si lo. Dirhmun fek tein kha ka dir ko. A dong tein ka kal lai. Cucu ka dirhmun a si. Mi te kha chim kan duh hna. SAC hi ka le ra kaimi hi khoika dan pial hnga ti kha si rua. Atu hi a kai ka ti bal lo, ka bia kha ngai u law. Voi khat cu rak kai le nan rak kai i taingi nan phan lo, an kir. Thlanglei Laitlang ah Chinram an ra lut rih lo. Zone hrawng ah khin an um. An rak kai te lai ti kha chim ka duh. Chinram chungah an pialnak um lo. An rak kai i kan vei kho. Thlanglei khan rak kai rih lo. Kai ṭhan an rak i tim. Cucu ka leh ning kha siseh, ka bia kha khating a pial in khan an pia a pial sual lai. Ralhrang bantuk kha ka pial lo kha kha ka bia te kha. Cutin cun in leh ko ning lo ti. Si ṭha tuk. Le si ka chim lei. Oh, kha pawl kha ka chim lei kong i an ra vei cang maw, an ra phan cang maw, an ra phan rih lo. Cucu si ko seh. Ral lei kong kha si tikah detail chim kha a ṭha lo i cucaah cun khatin khan nan thinlung ah khan um sehlaw ti a si. Bawlung kan kaimi cu fiang ko. Cucu si. Nain hika hin an ra phan rih lo ti kha kan leh khawh tawk sehlaw nai training kan dih kan timi cu basic military training kha si. A check khan ralkap tingdan kha kan dihmi a si. A dang tingtang zong hi tampi kan i zuam i kan tuah thluahmah lio si. Cucu si kan tuahmi tu kha khoika khoika ti ka cu chim a ṭha lai lo i cucu siseh cu hnu ah Hakha Thantlang kah kong kha a si peng i ka chim peng ko rua ka ti. Cheukhat nih Hakha Thantlang Hakha ka hi a cuh cang maw, vei cang maw timi hna khi an chim tawn i a cuhnak a sau tuk cang ka ti peng cu. Ziatia ralhrang cu pei doi kan duh cu. Khoika hmanh i ralhrang umter kan duh lo, a cimit tiang kan duh. Kan timi khi a si i a caan cu a cu ngai ko. Kan ni le hi ta zeitluk dah kan i timtuah khawh? Thazang zeitluk dah kan ngeih khawh i zeitin kan tuah lai timi tu hi ruat ding khi a si ko. Hakha Thantlang ka i ting i hi lawng nih hi teinak kan hmunak si lo teinak kan timi hi Taipuai timi le sipuai timi um cu. Taipuai timi cu operation pakhat chung i taipuai kha si. Sipuai timi cu takhu lung khi si. Hihi ni takhu lung teinak cu a si lo. Cucu si kan duh bikmi cu tlawm bik ah Chinram chung i ralhrang hi um hna hlah seh timi cu kan duhmi khi a si. Khakha fiang tein kan thinlung ah khan um selaw cucu si. Kan i tim maw? Kan i tim ko. Kan i tim ko timi cu kan rak i tim kan tlamtling lo. Duhmi cu tu ka chim hoi lai. Hakha khi byuha nganpi an chianak si. Hi pawl ti khawnak ding ahcun Falam le Tidim hi lak hmasa hau. Cucu kan ruatmi si. Kan tlamtling lo. Falam lak ding ti khi hrawnghrang kan thazaang thongkhat kan phan dih. Nain data khan le khika i CNDF pawl kan i chawn tikah an rak duh lo. Zo le zong an rak duh lo kha. Kanmah pe aa tim hmasami cu kan si cu. Khakha a si ahcun khan hnu ah Hakha, Hakha hnu ah Hakha kan lak khawh ahcun Thantlang cu amah tein a peuh lai, peuh lo nak peng um lo. Cucu CA ah kan rak strategy kan rak suai ning kha si. Kan tlamtling lo caah zeipaoh si ah second option i Tonzang lei kha kan va kal. Tonzang kan kal i kan di bak ah Matupi si hoi tiin a lak hrawp bak in a zeipaoh in Matupi lei kha kan va tli ṭhanmi kha a si. Kha kha atu ah Hakha le Thantlang kong ah cucu si ruat ding ahcun hi hin tuah tikah kan strategy le kan sining kha a luan ciami kong kha kan leh khawh mi hna cu si rih sehlaw next i kan strategy tu kha cu CA kong si i kha kha cu i phongphung zong a si rua lo i chimchung zong khi a ṭha rua lo khatin te khan kan thinlung ah khan zangfah tein khan ruat u law rak kan theithiam ko u timi kha cutin cu kan leh ko lai aw ka lawm e. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Nan lungtling cio ṭheo lai. Zeipaoh si khum ah khan hal ding e, hal lo ding e ti kha vei a um lo. Kan hal ko hna lai. Aho aho paoh an si ah kan hal ko lai. Bia chim ding, bia leh ding tu kha, leh awk leh lo awk tu kha anmah nih an theih ko. Cun hot nih hal le hal lo ding kha kan theih ko caah khan vei zei kan ti lai. Cucu nan hal le khakha nan hal le hei ti bantuk pawl kha kan chim lengmang cang kha. Mah ca cun tlawmpal te kha zei kan ti hnga kan rak nan rak kan zoh vai vek ah comment zong ṭha tein nan rak kan ṭial ruahnak zong nan rak kan pek lengmang bantukin tangka zong kan pe ve u zei kan ti hnga kan ram nih atu kan kawlmi hi tangka si comment a si lo ruahnak i pek len zong kha a si tuk lo tuzan hi tangka a kawlmi kan si caah comment ni tampi a ṭial lengmang mi zong tangka te tuzan cu 50 20 tal cu rak ṭheh ve tuah kan i lawm tuk hnga ti te kha kan ralkap caah si ti te zong kha van chim ta ka duh. Cincin update kan ngei maw kan ngeih lo a si sia cun update van tuah ta law cucun uh, total zeizat dah kan i duh timi te kha hau lai i Minute ka total chih cang na te khan ka kan ka update ah khan ka philh sual le pudu ni khan a vun confirm rih lo ca khan atu bak kha vun confirm i ka hin kan speaker Pu Bawi Cung US RC kan chairman nih dollar 100 sian i ca kut a sam than le lunglawm nang zik pei thang ta kan vun beng ta usih 1250 kha kan i duhmi cu sari ko ṭhiam ṭhiam in ka total chih cang a pekmi kha kan i lawm Pu Bawi he a ṭhut fatin te 200 100 loin a ṭhu bal lo cun kan pu le rak kan telpi mi a koi le zong hi lakphak ti dang lengmang hna le kan i lawm taktak si upat awk a tlak tuk mi kan pu kan hruaitu kan a ngeihmi si kan i lawm tuk. Siseh mah ti si cun mah nih hin Pu Bawi sinah kan kal lai hla kan vun sa ta lai i Hana nangmah nih kan sak piak ko la ti Hana nih hla vun kan sak piak selaw Hana hla sak chungah hin tangka zeimaw tal a luh hau cu hnu ah Pu Bawi sinah kan kal lai minute 10 hrawng te lawng caan kan ngei 8 le cheu ah kan ngol tawn ca khan Hana ruah lo pin ka von in auh nain na vun ready ṭheo lai tiah ka ruah i ka lawm tuk ee. Pu Ṭhat kha tam deuh in na hal ṭheo lai ti khan ka ruak ka van i ready deuh lo e van ka ngaithiam law. ka van kawl pah ta lai. Siseh siseh a poi lo. Ah na van ready Ka van chung lai maw? Pu Bawi nih a chim hmasa chung lai maw? Ka van hmuh chom ko. Okay okay. Cun tuzing cu zunhla deuh kan van sa ko i zunhla lawlaw ta ka van phomh ko te pawl. Cun tuanphung an chim timi kha van phomh lawlaw lai maw ka lawm. Seh tawng lawlaw ko van hri cuai seh. Seh. Kan i lawm a kan caan a dih pah ko e. Update tlawmpal a lutmi um maw? Hana a cincin. Aw a um. A vun um tuk. Velo nih hika i kan speaker kan chairman Pu Bawi Cung nih Pu Thet lakphak ti dinnak caah tiah dollar 50 laksawng a kuat. Cun Khaling nih dollar 100 kut a vun samh. Lunglawmnak zapei thangpi vun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm. Bawipa nih le zain thluachuahnak pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan total cu 1900 kan vun phan i 1100 te a vun i duh le ka hin ka pu le nih vun chim lai a tling ko lai tiah ka ruahchan ko a tlin lo si le a kan pu len bat i an i din chung la hana la ke cu hla zong kan rak sa peng te ko la se ka lawm u pawl. Siseh, Hannah le Cincin kan i lawm. Pu Bawi sinah kan kal lai i Pu Bawi nangmah nih a voi thumnak caan ṭha van la dingin mipi sin biacah na duhmi siseh, a herhmi tete siseh, Pu Bawi hi kan i bochanmi si. Pu Bawi kong te tawite van tenh ta ka duhmi cu Hakha khualipi ah khin hmasa bik te a sawng tuahmi si. Amah hi Hakha khualipi i a sawng hmasa bik tuahmi kan ti ahcun Chinpi ne ah hin a sawng pahnihnak hrawng si lai dah tiah ka ruat. I a rak ṭha ngaingai a sawng min zong khi ṭhop sawng an rak ti i a vei kan rak kai kho lo i ṭhop sawng a rak kaimi pawl hi zei kan ti lai kan rak uar tuk hna an ṭhek su hrimhrim kha kan rak hngar tuk tawn hna cu i a sawng hmu sawng ngeitu rak si timi zong kha vei van cung ya ta ka duh i siseh Pu Bawi nangmah sinah caan upatnak he ka van chanh he kaa lawm tuk ee. Eh, puhot tampi lunglawmnak ka nei. Si bawl hi si ve ka lung nak lenter hana he. Hana zong kha a tunphung an chim tawn mi ngan bawm zun te na chiam an ti. Sihmanhsehlaw keimah ka tuar hleng ha maw ti kha cu amak tuk mi si. Lung nak lenter. Hmaṭhing kha na van kan khawn mi khi lo le ti. Si a kan lawm. Kan van chim le pawl kha keimah lawng a chim le atu i Chinlung media kan rianṭuannak US ah hin phaisa serthiam mi si pawl hi tampi paduh he an ṭuan i tu hi tam taktak phaisa hi a kan hmuhpiaktu kan dothlennak ah hin kan bochan taktak mi a si ti kha ka van chim ka duh i kei hna cu si ka kut ka ke bak a si ko e ti zong kha hi ka hi van chim chap ka duh si voi zong ah Pu Ṭhet cung zong ah tampi lunglawmhnak ka nei. Hmai phiah manh lo tein a ra i Pu Ṭhet kha ka hmai ka phiah manh lo ti. Sinain tuzing kha ai dawh khun vui dang nakin. Hmai phiah lo ai ziak. Voi khat hmai phiah lo ai ziak ahcun zakhat hrawng ai phiah lo ahcun a style chin lengmang la. Pu Ṭhet hi hmai phiah lo rak ziak la tu tang tang no ahcun hmai phiah lo te khan au lo kha kha nai ziak phun te si ti ka hmuh ko kei cu. Capo bia mu. Si tu i Pu Ṭhet van chimmi ah khan tu lio hi kan miphun ah hin kan i funtom lio caan cem si tiah a timi kha thil hmaan a si. Atu ah hin mi nih an zoh tikah ah Chinland Council siseh CNF CNA hi an tlawm rua an rual rua lo e CB an tam deuh rua e cu e kha ti kan au i kan theih dingmi cu kan rak ṭhawng taktak kan theih lo caah a si. Online lawng kan zoh tikah a chunglei in zei bantuk in dah CNF CNA hi a ṭhawn i a ṭhancho ti kha nan theih a hau. Chinland Council, Chinland Government kan pa le an kalpi mi hi hmai a kal taktak mi khi si. Ṭha tein constitution le bylaw te he fek te a kalmi an si i a kan hruainak cung han kan i lawm i CNF CNA hi kan ṭhangcho taktak. Tu lio hna cu kakip in ralkap thazaang zong kan ṭhangcho, hriamnam lei ral lei zong kan ṭhangcho. Cu lawng si loin ve ah hin strategy siseh hriamthamnak training lei zong in tampi kan ralkap hna an ṭhangcho ko. Cucaah cun kan mipi kan ṭan ko si ahcun 2025 dongh lei ah hin cun a ṭhawng taktakmi ralkap hi kan ser lai i kan ruah dingmi cu hi Min Aung Hlaing ral lawng si loin thlanglei Paletwa tiang lak tiang hi kan rian si caah kan rian a tam hringhran ko ti kha pakhatnak ah van chim chap ka duh i cucun ka zawn te hin van chim ka duhmi cu a luan ciami Supreme Council lio ah khan Pu Nang Lian Thang le Pu Kip Khua Lian kha CNF Chairman 2014 15 le 16 ah khan an rak si. Cu nih cun bia ka rak halmi hna cu DCM meeting rak um i zeicahdah nannih pahnih hi CNF CNA nan luh ning CNF nan luh ning si ti kha ka rak hal tik hna an ka lehmi cu hitihin a si. Kan zoh lengmang i CNF rianṭuannak i rianṭuantu mi hna hi a tam bik cu Hakha Thantlang hi an si i ekvan ngai in an rak kan hruai i ti fakpi an kal khawhmi hi kan zoh tikah cucun cu lawng si loin CNF CNA rianṭuanmi vialte hin ho sinah seh Falam pa a si zongah Tidim pa a si zongah Mara a si zongah Matupi si zongah lungkhat thinkhat in an kal i zohchunh awk tlak an si. Cucaah cun hi an kalnak ah hin kan zate in Hakha e, Thantlang e, Falam e ti loin an hnu kan zulh hna i kan kal awk a si. Zeicahtiah khakha zumh awk tlak an si. An rianṭuanmi kan zoh tikah CNF CNA nih a kalpimi ah hin Hakha hrang, Thantlang hrang si lo i Falam hrang si lo i kan zate hrangah minrat fangkhat a si ahcun Thantlang fangkhat, Hakha fangkhat, Falam fangkhat bak in an kalmi kan hmuh tikah hin zulh awk tlak a si tiah kan ruah i kan luhnak si tiah an ti. Pu Nang Lian Thang le Pu Kip Khua Lian hna cu atu ah khi kan unau hna khin ṭake wazin kan ti lai kawl holh cu mu experience nei taktak mi politician an si. Cu nih an hmuh khawhmi kha khakha an hmuh khawh. Cucu ka chim tawnmi cu tu lio te hin kan miphun raldohnak an kal tikah hin CDF hna tam tuk hawng chiah tikah kha tete kha a dangdang in i pheunak tete um tawnmi kha a poi ka ti tawnmi kha si. Sihmanhsehlaw atu ah kum nga kan si i kan van i fiang ngai cang kan ti kha. Atu ah CNF CNA kha kan second year ka kai lio si i 1988 ah khan Champhai kan rak kal. Cu lio Champhai kan rak kal lio ah khan ngakchia te kan rak si i kum 20 kum 19 kan ti lai cu. Kha lio ah khan atu i vai ah hin CNF chairman hlun Pu No Than Kap Pu No Than Kap kha chairman ah a van tuan i kan van hmuh tikah khan kan rak i lawm taktak. Pu No Than Kap kan rak i lawm taktak i Falam pa Zahau pa tiin kan hmu lo i kan miphun Chinmi hrangah Pathian nih a kan pekmi si. Cathiam mino pastoral a si. Cathiam le zongah thiamnak le zongah ai zami si. Kan van ṭha tuk Pathian nih a kan pek bak mi si ti kha kan rak ruahnak si ko. Cu miphun e kha miphun e ti um bak lo kha kha CNF CNA a kal ning kha si. Sihmanhsehlaw thlihran ruang tu ah khan atu bantuk hin ṭhennak tete bantuk le lungrul lonak um hmanhsehlaw a lung ai rualmi he tampi an um ko ti zong kha van chim chap ka duh. Le tu zan caan ah ka ruah tawnmi cu lungrual lomi tete hi kan rak um tawnmi ah zeitin dah kan kal i kan remh hnga ti ka ruat tawn. I a phi pakhat keimah te ka chuah khawhmi cu hi ti hin a si. Atu ahcun keimah zong ka si ko. Zeicahtiah policy kan i timhmi kan ṭanhmi an fak ngai kan ṭanh. Zeicahtiah fak tuk hna kan ṭhuat ahcun kan leh bak hna. A si lo cu te hitin si kan ti i CNF CNA kan ṭanhmi an fak ngai kan dir. Sihmanhsehlaw atu i ka van fian ngaimi cu a zei si paoh ah atu hnu kan kalnak tu ah hin kanmah le kan rian cio mipi nih phaisa thawh lei ram thumnak lei nih khan phaisa bak kha tho usih fel te lungfek te thazaang ṭhawng te kal hna sih. Kan ralkap hna nih an thiamnak le an nunnak pek bak rian an ṭuan. Kan pu le hna atu ah a kan hruaitu hna CNF si hna seh CDF khawngsawng pawl nih an rian tete an kalpi i cu ahcun zeiti ho paoh nih i sawinak um ko ai kun zeimati nih cu e kha an kan ti zongah kan nih nih let lo tein kan i timhmi kan hmai tein kha fek tein ṭhawng chin lengmang in kal ko hna usih law cucu siung hi a ṭha bik si rua ti hi ka ruat. A ruang cu US ah hin khoi hei chim ko ning law 2010 in DC area Chin Club chairman ka ṭuan i 12 in 18 tiang ka ṭuan hnu ah vice chairman 22 in 24 atu hi chairman ka ṭuan ṭhan i kum 12 kan ti lai cu. Cu chung ka zohmi ka hmuhmi cu a dang heh ti bia i ti nak hmanh hin kan rian kha fek tein kalpi fel te kan pi lungṭhawng te bak kan zumh ngamnak kalpi khatlei kam zei ti an ti zongah let lo bak khi kan ṭhawn kan kal i dependable bochan awk tlak rinhchan awk tlak kan i chuah ding kha thaizing kip kan hmai te um ko. Cucaah cun daithlang lo tein kal hna usih law cu nih a hei chuahpi ding mi cu atu ah kan unau cheukhat tampi kan sin ai kop ti lomi hna zong nih khan an van hmuh lai i CNF CNA pawl nih khan kan i timhmi taktak hi Chinmi ah hin Falam e Hakha e Mindat e ti um ṭung lo fangkhat cio ti nih Mara e Matupi ti um lo hi khat te a kal temi policy an nei hi ti kha an hmuh lai. Cucaah cu cu tik tu ah khan kan kal hnga le kan ṭhawng la ti hi khua ka van ruah ngaingai mi ah hrawng siseh. Cucu a zumh zong ka zumh fawn. Kanmah kan rian cio ah khan fak chin lengmang kal hna usih law ti zong kha ka hin van sawm chap kan duh hna i cun daithlan zong a hau, zumh ngamnak zong a hau i cucaah cun atu i siung i kan timi ah hin pakhat um ve mi tu cu thil hi vawlei cung phung a si caah zakhat ah minung pahra kan um i 50 60 kan i si kha za cang ti cu vawlei cungah sihmanhsehlaw tu ah 80 hrawng kan si i cu i heh ti i sawm khawh lomi kha cu kaltak phung a si. Kan hua hna le kan doh hna ti si loin kaltak phung a si i cucaah cun kan rianṭuannak tu ah hin fel te le thawng tein kalpi ko hna usih. Kan nolh ṭhan lai. Atu a rau lai lo. CNF CNF atu ah Regional Committee USA nih siseh vawlei cung pin hetchet lo tiah atu hmaizarh in kan thok cang lai. Hi kan thokmi nih hin ralkap nih request a si. Ralkap nih kan miphun kan ram atu ah an rak kai kho. Sihmanhsehlaw khatlei kam in kan ral mah le mah chung chungkhar ral zong a hon zong ah kan i kham kho lai. Kan herhmi cu hriamnam a si. Kuan a herh a si ti kha si. Cucaah cun cucu kan kalpi khawh mipi nih fek tein kalpi khawh ahcun a rauh hlan te ah standard army a phan lai i fek tein kuan zian kha atu ah cawk khawh fawi te ko. Atu ah heh tiah lam an dam cuahmah drone siseh a dangdang in lam kha heh tiah dap cuahmah a si. Hriamnam kuan tiang in dap a si ko caah heh tiah kan kal cuahmah ko. Cucaah cun kannih kan rian cu kan mipi kha atu hin kan kal i cucun mipi kan rian pakhat zong cu atu ah kan zate CDF CNA siseh one order bak i kan kal a hauh cang caah hin supporter vialte zong nih khin lungkhat thinkhat in kan i timhmi cu teinak a si. Kan i timhmi federal le democracy ram ser kan i timh ah hi kan phaknak ding ah hin supporter pawl zong nih khan khi kan ralpa pil zong kha forhfial thiam in kan kalpi ahcun thaizing kip tu ah khua a doi ko lai ti kha van chim ka duh. A caan caan ah khua a doi hlan ah hin zingka kan theih. Khua doi hlan te ah khin a mui ngai tawn. Cucu kan phan rua tiah ruah. Atu hi khuamui lan i khuadoi lai ti a si ko tiah ka ruah. Amah pakhat belte ralrin kan herhmi cu kan kal tikah thil pakhat kan tuah tikah atu ah physics i kan cawnmi cu thlasi ti ahcun zeitluk i rian na ṭuan zongah na tei lo si ṭuan lo a si. Tuchun ah ral kan dohmi kan thihmi vialte hi kan tei lo ahcun ṭuan lo, tuah lo, doh lo a si. Na thawhmi ciami vialte hi a lakka zero ai cang dih lai. Cucaah cun kan tei lawngah kan ṭuan ti khawh ding a si caah hihi kan ralrin hau. Khatlei kam ah ralring te kan kal lo a si ahcun kan ṭan lo a si ahcun cho kai lai, cho chuah lai rilh ṭihnung cem. Kan kal i kan phan cang la maw inn kan phan lai ti kan i teng i kan rilh i thlanglei kan phak ṭhan ahcun kai ṭhan a ngah ti lo a fawi ti lo. Cuticun kan miphun Bawipa bochan bu tein thazaang chuah chin lengmang ko hna si ti kha van chim ka duh ko i ka hin Pu Ṭhet cung zong tampi lunglawmhnak kan nei ka lawm e. Siseh, kan i lawm. Ah, chinchin update kan ngei ti maw? Nangmah nih update vun kan zohpiak law, update a dih in Pu Ṭhet nih biatawi donghnak bia mipi sin biacahnak a chim lai i cu dih cun Hannah nih donghnak a kan tuahpiak lai i tuzaan cu kan caan kan donghter ko hna lai. Alo siseh, Khrihfabu in an pekmi a um i Australia Khrihfabu pakhat min chim awk a ṭha lomi nih Australia dollar tingkhat CNA CNF ca an pek. Lunglawmnak zapei thang tak in vun beng usih. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan chung i update paoh a lutmi paoh hi cu target chungah kan vun tel ding a si ko le. Thongthum kan vun i timmi ahcun tingkhat le tileng kha a vun si ṭhiamṭhiam ko le kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu chungah sia a khua min in sia pumpak in kutsamtu vialte kan upatmi, kan bochanmi, kan mipi vialte Pathian nih le zan thluachuahnak in pe hna seh law nan tuarṭuannak kip ah hlawhtlinnak he lam in hruai cio ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Ka lawm. Siseh, Pu Ṭhet nangmah nih mipi sin biacah na duhmi le biatawi chimnak caan van si ṭhan seh law kaa lawm tuk ee. Hello. Pakhatnak ah tuzan ah ram le miphun caah tiin rak pekchantu nan dihlak Khrihfabu tel in tampi kaa lawm. Hi kan kan host nih a chim bantukin a chim lawng chim, a bia lawng hal, i pek lo ti kha cu kan Chin miphun lungput nih a duh lo ngaimi si. Chim ve bak, ṭuan ve bak, pek ve bak timi lungput hi ngei u si law cucu miphun pi fa Chin miphun miphun pi fa teikha a ngeimi fa kan sinak kha a si lai. Kanmah lei zong nih atu ah hi bantukin dothlenak caah ti nan i pekchanhnak chaw le va nan thlacamnak pawl hi a lak siter lo ding hi kan i zuam pengmi si i a lak siter loin teinak kan hmuh khawhnak ding ah tiin atu ah kan mipi zong nih ruatnak thlacamnak practically ṭuanchuahnak hi rak kan ngeihpiak rih hram ko u. Hi nan tuahsermi hi ka pek ti si lo. Nan i telnak si dothlennak ah kaa tel ve bak tiin kan i cu kan ruak. Nan i tel kanmah lawng na kan fial lo, na kan ṭuanter lo. Nan i tel bak lam hlat ah nan um caah ral nan rak do kho lo mi kha si i Hi ka nan um ahcun nan do ve bak ko, nan do ve bak ko lai tiin kha kan ruat. Cucaah lamhlat in atu hi nan ra ṭuan ve bak ko timi hi kan in hmuh ning cu a si. Cucaah donghnak ah chim ka duhmi cu hi chaw le va hi nan thisen nan thlan he Pathian nih thluachuah an pek hna i na kan pekchanmi nan rak i telnak chaw le va a si, a thianghlimmi chaw le va a si. Hihi Pathian nih thluachuahnak a pek lai i kan duhmi, kan timi, kan phak khawhnak caah a ṭhahnem hrimhrim lai, a santlai hrimhrim lai timi khi kan ruat ning si i cucaah a pektu hika in tuzan ah a rak i tel khotu, a kan zohpitu nan dihlak cungah tampi ka lawm timi kha chim le cah kan duhmi hna cu si e. Tampi ka lawm. Siseh, U Ṭhet na cungah kan i lawm tuk. Hanah nangmah nih a donghnak tuah dingin caan van la dingin sawm ka lawm. Hello siseh, donghnak tuah dingin caan na von ka hoih ve e, ka lawm. Sia cun kan tlai pah ngai cang e, donghnak ka von tuah pah thluahmah ko lai e. Tuzan tuzing caan ah caan sunglawi a kan von pe a kan telpi tu hi ka Pu Ṭhet siseh, cun Pu Bawi na cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh. Nan hmu le nan ka Pathian in hmang chin ko hna seh. Ngaihchiah chawva kan pemi pumpak in siseh, nan far le te lakphah kan dintu si u. Cun a bu in a kan pemi vialte mipi nan dihlak nan herhbau ning tu in Pathian nih thluachuahnak an pe ṭhan ko hna seh ti kha ka van chim ta duh. Cun a kan lengtu a hramthawk in dongh tiang a kan leng te laimi kan mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Comment dawhdawh comment ṭha ṭha kan pemi nan cung zongah kan i lawm. Like and share kan tuah piakmi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Tuzan tuzing kan ṭhutnak cu hi vial in kan von donghter chung lai i mangṭha chun ṭhau ti nak orlei kun kan thliar lai kan caan kan von khar lai. Kan i lawm. Bye bye u.